daytoy ti kay papanan ti linteg. Daytoy ti kay papanan ti alagaden ti Dios. Isungarod kakabsat, nga no tungpalen tayo ti bilin ti Dios, agbalin tayo pay nga mamasirib. Tagamin, intayo pampanunutin ti pagsayaatan ti pamilya ti Dios, ti pagsayaatan ti pamilya tayo. Ket no kasta ti araramidem iti panangtungpal mo ti bilin ti Dios, kakabsat, daytoy ti mamagbalin ken ka nga mamasirib a tao. Nagpintas dagiti may basa nga nangigantay tatta kakabsat. Ibuksilan na daytoy, tarigagay ti Dios nga urnusen na tayo, nga pamilya na. Kayat na nga kaysa tayo, kayat na nga dati panagtutunos kada tayo, kayat na nga pagtitipunin na tayo, akas anak na. Isungarod kakabsat, iti daytoy nga panakimisa tayo itatta, iti daytoy nga panakaawat tayo, iti kalman, na pagtutungtungan tayo ti pudno nga kay papanan ti ayat, hustisya, nga nagtaod kakabsat ti panangbigbig tayo, nga amin tayo ket anak iti Dios, nga kalanglanga ti Dios. Itatta kakabsat, ibuksilan dagiti may basa, kasano tayo nga rod nga protektaran, ipakat ken isayangkat, daytoy nga ayat, daytoy nga hustisya, giving what is due to others. Kakabsat, maipakat tayo daytoy, may sayangkat tayo daytoy, no agtungpal tayo itibilin ti Dios. Mind you, my dear brothers and sisters, definitely, daytoy ti kayat nga ibagbaga ni Apo Kristo iti daytoy nga ebanghelyo tayo itata. Kuna nakakabsat, iti daytoy nga ebanghelyo tayo, adda daytoy pamagbagana, adda daytoy kuna nakakabsat nga warning na met kada tayo. Kuna nakakabsat ti maudi nga paset iti ebanghelyo tayo. Ngem ti siya sino man ngagtungpal iti linteg, ken mangisuro pay kadagiti sabali tapno agtungpal damet, isunto tinatanok iti pagarian ti langit. Kakabsat, in disobeying the law of God, we will never be great. Hantay ngagbaling nga natanok, no datayo ket pasaway iti bilin ti Dios. Only in obeying lovingly and humbly the commandments of God, daytoy laing nga aramid nga datayo kakabsat, agbalin nga natanok a tao. Kaumudyanan nakakabsat, iti biyag tayo ti kagimungan kakabsat, at dito'y pagsasao tayong panangisungsong. No mangig tayo ti sungsong kakabsat, ti umuna nga mapanunot tayo no sungsong ket agaramid iti dakes. Isungsong mo nga mapan makigalyera, isungsong mo nga mapan makibar, isungsong mo nga agchismis. No dabdo makasta kaming kakabsat, deti kapanunutan tayo no mangeg tayo ti sao nga sungsong, mangisungsong. Kakabsat, iti tayo nga ebanghelyo tayo, no in kaso man nga mangisungsong tayo nga garamid, iti naimbag, nga agtungpal, iti bilin ti Dios. Kakabsat, dahito iti kapintasan nga panangisungsong, iti panangisungsong tayo iti pada tayo nga tao, tapno agsingsingpet da, tapno agtultulnog da, kadag iti bilbilin ti Dios. Tagamid, dahito nga panangisungsong mo, iti dahito nga naimbag nga aramid, haan kalaeng nga sikat iti tumanok, uray pay dahito may sungsong mo, isungsong mo isuda, tapno patanuken da ti biagda, nga makaayayo iti imatang ti Dios.
Iso nga nagpintas nga saludsuden tay ti bagita itatta. Siya kadi ket bad influence iti padak a tao nga no makita dakon kakabsat ket insigidang ay prende ti kabarbaro nga chismes. Sumungsungad ka pailaeng kakabsat dagtan agwaren. Ta makita da kakabsat nga sika nga mi ket agruprupa ka nga chismosa wen chismoso. No makikita da ka pala nga sumungsungad apo ket rumrumwaron. Dagiti madin kakabsat. Nagpintas siya kadi ket bad influence. No bad influence ka kakabsat, medyo agtig-na-tignay kan nga agbalbaliw. Awisen na tayo, tibanghelyo tayo, nga agbalintay kuma nga good influence. Iti tumunggal maysa kada tayo. Iti dayti nga panang tungpal tayo, ti pagayatan, ti bilin ti Dios, tapno agbalin tayo amin nga natanok. Kakabsat, ada dito'y circle of influence tayo. Agbalintay ko nga naimbag, nga sungsung, kadagiti anak tayo, iti asawam, ti kabsat mo, ti karubam, kabagyam, barkadam, kendabdu mapay. Ada dagiti circle of influence tayo. Ket sapay ko makakabsat, dayti madakama ti sirkulo ti impluensya tayo, aramaten tayo, ti bagi tayo, akas na imbag nga impluensya. Tumakder tayo. Kakabsat, si papakumbaba tayo ngagdawat iti ama tayo anay langitan kadag iti kasapulan tayo tinaldaw-aldaw apa nagbiag tayo. Iti tunggal panggep kuna tayo, denggen nakam kadi. Para kadagiti mangidadaulo ti Santa nga Iglesia, ni Santo Papa Leo, dagiti obispo, papadi ken mamadri, tapno agtalay na edda asi pupudno iti bukasyon, anakaya banda, iti baet tiriribok ken sulisog, iti agdama a panawen. Dawaten mi ken kaapo. Denggen nakam kadi. Para kadagiti agtuturay, iti pagilian tayo a Pilipinas. Masursurod ako mati sumurot, iti nalinteg ken napudno adalan na po Jesus. Agbalinda kuma apagkamangan ken matalek a pangulo logiti agkasapulan. Dawaten mi ken kaapo. Denggen nakam kadi. Para kadagiti health workers, dagiti doctors, nurse, midwife ken amin ngagserserbi ti beneg ti salunat, tapno babaen ti panakabalin ti Diyos, maadanda kuma tinananay a kinaanos, amangaywan kagiti masaksakit, dawaten mi ken kaapo. Denggen nakam kadi. Para kadagiti agsagsagaba, iti amin akita ti sakit, ipaay mo kuma ti Diyos kadakwada ti bangar, ken salunat ti bagi ken ket makapagbiagda akas mayanatop iti pagayatan ti Ama. Dawaten mi ken kaapo. Denggen nakam kadi. Para iti tunggal maysa kada tayo, sagiden ket matukay kuma ti puso tayo, amang ipaay iti tulong kadagiti kakabsat tayo a biktima ti didigra, bagyo wenno gubat, ket agsaksi tayo akas manakem ken nayat nga anak ti Dios. Dawaten mi ken kaapo. Denggen nakam kadi. Nailangitan nga ma, dagiti asog ken ununoy ken kararag, dagiti natipon-tipon nga anak mo, iti dayti nga misa. Patgamkad dagiti nga dawat mi, ket itultuloy na kami nga tartarabayan nga anak mo. Tapno aginayat kami, akas maysa nga pamilyam. Iti dayti ti dawaten mi, gapumetlaing ken Kristo,
nga anak mo ken napumi. Kumararag kay kakabsat, tapno day ti daton tayo, makay-ayo ti Diyos Ama, manakabalin amin. O Diyos, dito'y daga intalek mo ti bugbugtong anak mo, itinaamaan a panangaywan ni Apo San Jose. Ipay mo kadi at ipanangidaton mi iti daytoy nga sakripisyo aywanan ken tarabayan na kam ni nagasat nga Jose. Tapno makapudno kam met iti panagserbi mi ken ka. Gapu ken Kristo nga anak mo ken napumi. Amen. Ti Apo adda kuma kada kayo. Kasta kumamet ken ka. Itagayo dagita puspusuyo. Adadan asitatag-ay ti Apo. Agyaman tayo ti Apo a Dios tayo. May kari ket trumbeng. Pudno na may kari ket rumbeng, anong mi ket pakay salakanan mi. Ada kami ti amin at tiyempo ken disyo. Agyaman kam ken kaapo na santuan nga ama, manakabalin katagnanayon na Diyos. Ket idaydayaw da ka, ibunannag da ka, ket itantanuk da ka, itiday da panangilagip mi ken nagasat nga Jose. Isutay na singpet a lalaki, nga inted mo nga asawa ti birhen nga ina ti Diyos. Isutay mapagtalkan ken nanakem nga adipen, ngayon saad mo nga pangulo ti pamilyam. Tapno kas pan nakaamana, aywanan na ti bugbugtong nga anak mo, at timao babaeng ti aramid ti Espiritu Santo, nga isumet laeng na pumi a Jesucristo. Ket gapu ken Kristo, agdaydayaw dagiti aming nga bunggoy dagiti anghel, ket agdadanggay da amang itantanok ken ka, isu adawaten mi, tay palubos mo kuma, tay timpuyog mi met tinakurapay at timek mi, ket kunami.
Ilangit ken daganak nuda, iti pakay daydayawan, usana iti kamatmon. Pudnunay Apo abig ka kinasanto, ket sika ti gubwayan ti amin na kinasanto. Dawatin mi nga rod ngay paimot ta Espiritum, amang pasanto kadagiti adaton, tapno pagbalinem ket ipaay mo idakada kami, abagi kendara ni Apumi a Hesu Kristo. Isuwi di sakbay nga iyawat na asi ayat ti bagina tapno agtutuok, nangala iti tinapay, nagyaman ken ka. Pinispisi na, sana inted kadagiti disipulos na ket kinunana. Alain nyo, ket mangan kay amin iti daytoy. Tadaytoy ti bagik, isu amay yawat to, amay paay kada kayo. Kastamet akalpasan day di panang rabiida, nangalay ti kalis, nagyaman manen ken ka, sana inted kadagidi disipulos na, ket kinunana. Alain nyo, ket tuminom kay amin iti daytoy. Tadaytoy ti kalis ti darak, dara ti baro ken nagnanayo na tulag. Isu amay buyat to amay paay kada kayo, ken kadagiti adu at tao, tapno mapakawan dagiti basbasul. Aramiden nyo daytoy, apangilaglagipyo kanyak. Misterum Fidei. Iti ngarod panangilagip mi, iti papatay ken panagungar ni Kristo. Idaton mi ken kaapo, ti tinapay ti biag, ken ti kalis ti panakaysalakan. Agyaman kam ken ka, taimpaay mo may kari kami, nga dadito'y saklang mo, ket agserbi kam ken ka. Dawaten mi apo, tada kami makiranod ti bagi ken dara ni Kristo, pagkaykaysain na kam kumat Espiritu Santo. Laglagipem kadapo ti iglesia, manay saknap iti sangalubungan, ket parayrayam tayat na Diyosan. Laglagipem met ni Leo nga Santo Papa mi, ni David William nga obispo mi, dagidamin nga obispo papadi ken diakono. Laglagipem pay apo dagiti kakabsat mi, amat maturog si inanama iti panagungar danto, ken amin dagiti pimusayen iti sidong takaasim. Awatem kadida iti sidong taranyag mo, apakakitaan daken ka iti rupan-rupa. Dawaten mi apo tay pay mo met takaasim kada kami. Aramidem kumamay karikam amin ni tagnanay na biyag, ket makiranod kam to kinenggasatan na Birhen Maria ngay nati Dios.
Ninagasat nga usay nga asawa na, kadagiti nagasat nga apostol, ken kadagiti amin a santo, isuda nakapudno nagserbi ken kaditi daga. Makikadwa kam tukad met kadakwada, amang itantanok ken mangidaydayaw ken ka, gapu ken Jesucristo nga anak mo. Gapu ken Kristo, sikakaysa ken Kristo, ken iti sidong ni Kristo, iti timpuyog ti Espiritu Santo, iroknuimiken ka manakabalin nga Ama, ti amin na dayaw ken gloria, iti agnanayon nga awan tinggana. Intayag kamang tinailangitan nga Ama tayo, babayin ti kararag ngayon sungsong ni Kristo kada tayo. Dilangit, madaydayaw, tinagan mo, tumteng kuma, di pagaryam, matumpal kuma, tinaken mo, tito'y dagakas sa dilangit. Iteka, di aldaw dito, di kanemi, di patinahin pagkawanem, dagiti paspasuni, kasmet kumamiti, ang makawani, dawaten mi ken kaapo, ta isalakan na kami, kadagiti amin na pagdaksan ni. Idem kada si aayat ti kapya kadagiti aldaw mi. Ket babaen ti panulong takaasim kada kami. Kang kanayon kumalaeng ngay ti basol, mailisi kami. Ken iti amin nariribok may kanawa kami. Kabayatan ti panangururay mi, iti kinagasat anamnamain mi, ken ti ay na Jesucristo, anang isalakan kada kami. O Apo mi Jesucristo, kinunam kadagiti apostol mo, kapya ti ibatik kada kayo. Kapya nga gapu kanyak tited ko kada kayo. Saan ka dadagiti basbasol mi ti mingmingam, no di ket ti pamati ti iglesyam. Ket kas mayan nuro ti pagayatam, ipay mo kada si aasik ken kuana, ti kapya ken panagkaykaysa, si kang agbiag ken agari, idag nanayon ngawan tinggana. Ti kapya ti Apo, kang kanayon kuma, nga adda kada kayo. Intay ranod ti tumunggal maysa kada tayo, day ti kapya ni Kristo. Kapya kada kayo aming kakabsat, kapya.
Adtoy ti Kordero ti Dios. Adtoy na Apo Kristo, amang ikat kadagiti basbasol ti lubong. Nagasat dagiti nayaban iti padayana. Apo Jack may karing, may kakanyak, may salang nga saom, mapaimbagton ti karagawa. Kumararag tayo. O Diyos, pinakired na kami kadagiti makabiyag a sakramentom. Ipay mo kadi nga agbiag kami nga kangkanayon kas mayan nurot iti kinasingpet ken kinasanto. Tulungan na kam kuma iti pagpatulad ken iti panangibabayat ni Apo San Jose. Ta isutay na singpet ken santo nga lalaki at imulong iti panakatungpal dagiti naindaklan nga misteryo ti panakaisalakan ti tao.
Gapu ken Kristo nga anak mo ken apumi. Kararagin tayo kakabsat ti memorare ni San Jose. Laglagipem, o naingat na dalos nga asawa ni Birhen Santa Maria, San Jose nga ingungutek at katalek, nga uray di kaanuman, di pa'y nangyeg anasao, nga adda nagpakpakaasi iti tulong mo, ket binaybayam. Iti panakapabilag mo, iti da iti panagtalek, kumamanga ken ka, ket ikamatalek ko tuy bagik ken kararwak, o panakaama ti mangisalakan, ti kakadlaisen dagiti araraw ko, ngem indengam kad ida asiayat unay. Amen. San Jose nga asawa ni Maria, ti Apo da kuma kada kayo. Kasta kumamet ken ka. Bendisyon na nakay kuma, ti manakabalin ka managay tunay a Diyos, ti Ama, ti Anak, ken ti Espiritu Santo. Amen. Nalpasen ti misa, ingkayon ti kapya ti Apo. Agyaman tayo ti Diyos. Esposo ni Maria, ay